Umphathiswa wemfundo esisiseko unkosikazi Angie Mutshekga uthetha izizathu zokuba kutheni le nto bengenokwazi ukubuyela bonke esikolweni ngokupheleleyo abantwana. Umphathiswa uthi lisebe lobambiswano ngolawulo kuphela elinokubanika umkhomba-ndlela ngokubuyela kwabantwana bonke esikolweni. Our regulations and our protocols are dependent on the protocols and the regulations of COGTA. We are appealing again to get COGTA to allow us to reduce from a meter, because now we're still stuck with a meter, to a 0.5. Ukanti umbutho kazwelonke ojongene nebhodi ezilawula izikolo iFEDSAS uhlabe ikhwelo kumphathiswa ukuba athabathe uxanduva. I think it's crucial that every learner should return to class on a full-time basis as soon as possible. Although the Minister said it depends on COGTA and the National Corona Command Council, it's her responsibility as the Minister of Education to lead. Imanyano yotishala isatu isamkele sisigqibo sesebe lemfundo esisiseko sokuba abantwana batshintshane ngeentsuku zokuya esikolweni. We welcome the decision by the Department of Basic Education to allow our schools to continue with rotational timetabling. Kodwa inapthosa yona ayiboni ngokufana nesatu ngalomba. We, on our side, are talking to our scientists, together with other unions, so that we also hear what they are saying about the future of this virus. Ukanti unkosikazi Mutshekga uphinde wayibethelela into yokuba izikolo soze ziqhube inkqubo yokugonyela iCovid-19 kumasango azo. Njengoko izikolo zivulwa ngomso kwiphondo laseGauteng, abanye abantwana bakazifumana izikolo abaza kufunda kuzo. Ukuzokuthi ga ngoku ngabafundi abayi-1,400 abangakafumani indawo kwizikolo zeliphondo. Abazali abangakhange babhalisa abantwana babo online baza kuncedwa ngomso. Njengoko ngomso zivulwa izikolo ezikumbindi welilizwe, abanye abazali kwiphondo laseGauteng babhinqa umfutshane befunela abantwana babo izikolo. Isebe lemfundo kweliphondo lithi kusekho abantwana 1,400 abangakazifumani indawo kwizikolo zeliphondo. The majority of the people that were here in this morning was those that were saying I did not apply at all. Late registration. You will recall that we said we are opening tomorrow for late registration. We said they must then go back home, they will come back tomorrow. And the second category is those that could not upload documents. You will recall that we did say that we have opened the system for them to upload documents. Namhlanje abanye abazali bangukele kwiofisi zesebe lemfundo eGauteng ngelokufuna impendulo. Been having a waiting list, and then when I go back to the school, they still give me the same reason, and then they want to submit my daughter to another school, which I don't want, because I wanted that school where I registered from. So it's a problem. I did the applications last year already, and it was with 4 schools that I applied for. Only 3 then managed to actually reply, but then the particular school that I was applying for never even responded. I cried yesterday. I was hopeless. I was sad, angry, and I don't know where to complain. Unfortunately, they're not going to assist us. So I came here thinking they will help us. Then tomorrow, I don't know what I'm going to do, really. Abo khange babhalisa abantwana babo online baza kunyanzeleka kuba baqale apha ngomso. Ukuthenga i-uniform yesikolo ngomzuzu wokugqibela kushiye uninzi lwabazali bexakanisekile kwilizwe ngokubanzi, ingakumbi kwiphondo laseGauteng. Uninzi lwabo luthi abakhange bakwazi ukuthenga ngexesha ngenxa yokulibaziseka kwinkqubo yokubhalisa online eGauteng kwakunye nokungafumani izikolo kwabantwana kwangexesha. Lixesha lokubuyela ezikolweni kubafundi, kodwa abazali bajongene nomqanso okuthenga i-uniform yesikolo ngomzuzu wokugqibela. Luxalathelwano kwivenkile. It's a big nightmare coming in January to buy schoolwear. Umtyangampo womgca wabazali abavuke ngenjixukuxa. Ngikhethe uzothenga la namhla ngenxa yequality yabo nama-price wabo la ekhaya anormal. Ngaphandle kwalamajengiqhiwu, amawele akhe avuyela ukubuyela esikolweni. Nokuya esikolweni kiturute ke grade 5. Ifuthe logilikanqo wecorona lixhumise amaxabiso. Ivenkile ethengisa i-uniform kumbindi wePitoli iyanqwala ukuba
ngumnqantsa ukwanelisa amanani axhomileyo abazali ngomzuzu wokugqibela. One doesn't have money in January. Bagaetso, uniform iyadura. Kusenjalo, ikomishoni ejongene nokhuphiswano lwamaxabiso ibongoza abathengisi ukuba babe novelwano ngakubathengi bangabhokoxi iipokotho zabazali.